Des, sudah baru kaporo dang bian hi song tat swano. Ra so sedang oman sengiru jengsit ni. Kecina-cina ru ya om. So sedang tu om syuan buat om nak senan setengan dit kuai senan. Are, tam ni rakwa. Syuan buat om senan. Shish, tang bangan di umbu umbu. Toh, mansyong kaya nak senan hatai. Kapap. Cish. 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 Ka. Ataga paido kali kawati. Cish. Akadai kejuti sosat panlau. Tuh. Shish, shish, shish.
syuk man kuai biang seisi. Shish. Dok khar laj. Kata ka jing shit sliang kata. Shish. Shish kata ka kuai dok de. Shish. Mau pulang kena ni kuai kini kawak de. Dok khar kebun. Mentah de. Yo penbanda kecuti jod. Kuai ru. Tak dok. Dah syong sanak suara. Hush. Ada. Marsin penuh, mas nyo iwe. Kumni atas ngubang mereka kuat. Petang ki Jakaru selok. Kajing kuat. Ikop ni bakal. Dok haru kasih tenat di bansyong akan dikawak. Toto me kat tongbiang kepor ngin. Pam jaswano. Nang ba mapilok. Ngadang sudah bam na ye ngadak sedang ni. Nang bam pi bang. Mentah te. Kadang ilong hi bandi. Buatlah kalau jebok ru. Kadang kamlong bandi. Balai kum tu pisu bread plastik. Onle you me. Sarat plastik. Manrak siang ru kelati. Baba berat hang ni me, kanrong ke Syah Adam. Cis. Kajing sajla jong pite. Kapalat sapi. Cis. Kajing lek si jong pite. Syusur badik mat. Oh, balai kawak jong men eh. Kam dei kawak jongai.
Ni kam dei hiru kawak jong pi. Unrei ka dei kawak jongi ki briu. Ki badan na kani selap patai. Bat mangi hiken ni dei ban suma. Ya kan ni nang ba. Ki jingri jingdup ka kani pertai. Ki su tenat ban song. Kum kini ki jaka. Cis. Kat nang ong kata nang palat. Sepet holok din san senam. Pinam nut. Syu iru bandi kani ka Bat kidok karuk kinom trek syu bersong akan ni kawa. Bat bisa kan mau ka jingkran cengah ka setap klik. Bat pin sababi. Sapet tang hadin san minit. Nai ap kata kesan senem jong me. Kini ke plastik kinom don syuk akan ni kawa. Syadam. Shish. Bleng. Tu lok keren wajisya. Tang kowe kedok harung yuk syuk. Ban kuai nak ni kawa. Ngangat ban dak juti jot. Bat ngamnu di syuk hire kani ka Nak ni kawa walang asliang.